I finalmente, un di e puntonan hopi positivo ku mi ta konsiderá ku IMF a yega na dje ta trata di inflashon. I esaki tambe ta algu ku mi kier a kompartí. IMF a indiká ku ora ku a proyektá ki inflashon ta bai tin p'e aña aki, aña pasá ku a proyektá p'e aña aki, a pensa ku ta bai tin un inflashon di 5,5%. Esaki ta sin BBO na frontera, sin e BBO, etcetera. Pero realmente, awor aki nana nos ta mira ku e inflashon ku nan a kere ku lo tabata 5,5 ya kaba ta na 4,9. Ke men nos inflashon ta bahando kompará ku lokual ku a tene na kuenta kuné aña pasá. I mas aleu, i esaki mi ta haña dato asina asina interesante i importante di IMF ta ta bisa den su concluding statements ku pa fin di aña 2023 esaki lo ta na 3,2%. Pues kinan bo ta mira ku nos inflashon ta bahando. Nan a tene kuenta ku e lo tabata 5,5%, pero na final di aña nan ta kere awor ku ta bai bira 3,2%. I esakinan ta algun datos positivo di e concluding statements di IMF. Pero ora ku bo les'é, bo lo mira tambe ku IMF ta bisa, pero Aruba no a sali dje kandela ainda. E ta analisá i e ta identifiká kua ta e riesgonan ku tin. I esakinan ta riesgo ku nos ta tuma hopi na serio. Nan ta kuminsá ku e inflashon ku por ta un riesgo mirando ku bo no sa kiko ta bai pasa ku inflashon na Merka, i si tin hopi inflashon na Merka esei por afektá nos ekonomia tambe, òf otro desaroyonan geopolítiko mirando ku e mundu akinana tin tantu kos geopolítiko ku ta pasando. Pues esaki ta temanan fuera di nos kontrol ku nan ta preokupá p'e i nan ta pidi nos pa tene kuenta kuné. Pero tambe nan ta bisa ku nan no ta nan no ta kombensí ku e aña akí manera kos ta awó nos lo yega e 1%. P'esei nan ta insistí pa logra e surplus e BBO na frontera mester bin, plus nan ta tene kuenta nan ta pidi nos tene kuenta tambe ku introdukshon di BTW, bo lo mira esei tambe den e rapòrt, i pa oumentá compliance, esta kobra esnan ku no ta pagando nan belasting. Pues, apesar ku anos tin den nos indikashon den nos presupuesto un surplus di 1%, mi tin ku bisa Banko Sentral ta kere ku nos ta yega asta 2% di surplus e aña aki. IMF ta kere ku ta keda na 0,8% i ta bisa nos pa nos yega e un, ku ta e regla ku nos tin ku Hulanda, e palabrashon ku Hulanda, nos tin ku perkurá pa e BBO bai invoer, BBO na frontera aki bin, i si tin mester, debí na otro faktor, sigui konsiderá e BTW.